Opisyal nang pigdeklara kasuudma kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol na drug cleared na ang 8 banwaan sa isla kan Catanduanes. Ginibo ang deklarasyon sa Catanduanes Capitol Grounds sa banwaan kan Verac. Kabale sa mga drug-cleared na banwaan, iyon munisipalidad kan San Miguel, Panganiban, Pandan, Viga, Bagamanok, Baras, San Andres, asin Bato. Presente sa pagtiripon sinda Vice Governor Peter Cua, Police Lieutenant Colonel Venerando Ramirez, Deputy Provincial Director Agent Ken Ampungan, asin si Governor Joseph Buboy Cua. Sigon sa gobernador, bunga ini kan sa indang pakikipagtabangan sa otoridad ngani na mapuho ang paglakop kan ilegal na droga sa isla. Inumaw man kan opisyal ang PIDEA Bicol sa espersos kaining magkadarakop ang mga drug user asin pusher sa indang probinsya. Of course, naudma kami ta knowledge ng the PIDEA Regional Director which happened also at Tubong Catanduanes, si Director Jubay. And then, nagpasalamat lang kita sa mga municipal mayors na nag-cooperate kan sa tulong programa, no? And then, of course, at the moment na maging drug-free ang Catanduanes, it will support our program for tourism, ano? So, of course, siyempre nasa mapa yan. Sigun kay PIDEA Bicol Director Edgar Jubay, 98.8% drug cleared na ang probinsya kan Catanduanes. Bako subot ini madali, alagad posible sa pakikipagkooperar sa indakan gobyerno probinsyal asin mga LGU. Well, panawagan natin siguro, ituloy-tuloy ang airport. Meron ng airport sila eh. Pasasaan mo tayo, may municipality na lang sila. Kung user siya, dapat pag-abot siya ng yung CBDRP, Community Based Agreement. At kung puser naman siya, kailangan niya sumurrender. At gano'n po siya ng balay, sinangan po, which is more on reformatory. Sa presente, tulong banwaan na sa nadigdian daipan na idideklarang drug clear. Kabali na ang Higmoto, Karamuran, asin Verac. Katakod ka ini, asigurasyon kan PIDEA, asin gobyerno probinsyal, antes matapos ang presenteng taon, sisikapon nindang 100% ng drug cleared ang isla. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.